fadó cred rins daoine go raibh dan chlóric. Ach bhí is ag na Gréige orsa gur sféar bhí ann. I meas na Gréigach iontóg sin bhí fardamh ainm Eratosthenes, ar go beag na 2003 bliain ó hin. Fuair sé post-tábhachtach mar príomh-leabharlannaí i leabharlann cathair Alistair san Éigipt. Bhí sem aige i cholathabhairt. Matematic, falsiúnacht, star, tíreolaíocht, ólaíocht, scríb sé filiacht fiú. Bhuaila sé scéal simú faoi áit dar bannam saín i deisceart na Éigipte. Ag meán le ar an lás fuidir den bliain bhí a graon díreachas ciúin saín. Ní raibh aon scála feiceáil agus bhí solas na Gréine ag lonra ar bhun tubair isce. Ag tháinig sé go raibh scáhanna le feiceáil ag an am sin i cara Alistair. Thuig sé go bhféadfaidh sé seo a úsáid le imlíne an domhain a thós. Bhí is ag a céthó fada is a bhí sé idir saín agus cathair Alistair. D'arbraigh sé amach cén imlíne rinne scá na Gréine i cathair Alistair. Thart seach céim, nó haon thar Ghaeilge de circa. Bhí sin chum leis an uileán idir an dá áit i lár an domhain. Mar sin, dullar sé an fád fá Ghaeilge agus bhór sé an meastachán le haghaidh imlíne an domhain. Thugraí muid féin é seo triail amach le cabhair ó pháistí sa Gréig. Seo Bunscoil Katastari in Zakynthos na Gréige. Dúirmuid ar thu fád an scá a rinne bata méadar a thós. Dúradh ag am nón áitiúil bhí an scá 3 cm. Tugann sin uileán de 60.7 céim. Ar an lá céine rinne muid amhlaí i Gaelscoil Riabhach. I mbaile le go réig ag am nón áitiúil, bhí scá de 61 cm an. Tugann sin uileán de 31.4 céim. D'arbraigh muid amach go bhfuil baile le go réag 1,790.4 km ó thuaidh ó Katastari. An sin fuairmuid an difríocht idir an gá uileán. Sin 40.7 céim. Mar sin tá 40.7 céim de imlíne an domhain chum le 1,790.4 km. Tá 360 céim i ccirce go iomlán. Mar sin, rinne muid meastachán de 4,863 km le haghaidh imlíne an domhain. Agus is é imlíne an domhain in na riire ná 4,075 km. Bhí muid níos lú ná 5 faoin gcéad amach. Gur amach a gimplinn ar chuirde